Ser, frer, zabitan St Louis, byenveni. Mwan, Raoul René Payet, meyer kandida pour St Louis. E zot bezwen vot pour mwan pour zot MNA, si zot anvi en MNA ki pou vin travay pour zot, pour zot lentere e pour zot benefis, e non pa pour lentere son parti politik, parey nou'n war pour plizyer lannen. I pa enportan si ou en siporter US, LDS oubyen lezot parti politik. Akoz ou MNA i sipoze travay pour ou e non pa pour lentere son parti politik. Zot MNA ki zot elekte, i bezwen vin zot MNA pour zot, ki pou travay pour zot, e non pa pour son parti politik, US, LDS oubyen lezot parti. Mwan, Raoul René Payet, mon pa krwar dan ek nou pa ek nou. Mon krwar dan travay nou tou ansanm dan St Louis pour benefis nou tou. Mwan, Raoul René Payet, mon enterakte byen ek tou dimoun, nenport ou krwayans politik. Konpare avek bann lezot kandida ki bezwen travay dapre lord zot parti politik pour zot pa perdi zot gro package akoz zot in met zot portre lo poto elektrik, mwan, Raoul René Payet, mon pou travay konman MNA zis pour zot. Mwan, Raoul René Payet, mon pa fek vini zis pour eleksyon 2025. Lontan mon la, depi avan 2020, pe lager pour laliberte, latransparans, lademokrasi e lazistis dan Sesel. E mon pou la apre 2025 pour kontinyen lager pour zot. Alors, mwan, Raoul Payet, sel kandida ki pa pou gaspiy ou vot, ki pou fer ou vot konte e pou fer ou sorti venker. Akoz mon senserman krwar ki nou bezwen travay dir pour nou kit en meyer St Louis, en meyer Sesel pour prosen zenerasyon. En vot pour mwan, Raoul René Payet, se en vot pour mwan kontinyen lager pour ou. Mon kontinyen pour lager pour amelyor ou sitiasyon lavi e fer li vin pli meyer. En vot pour mwan, se en vot pour en meyer St Louis, en meyer Sesel. MNA i en pozisyon politik leadership ki annan kantite pouvwar ek lenfliyans lo nivo nasyonal e ki'n ganny mal servi zis pour fer politik partizan. Zot pe servi tou sa pouvwar pour travay zis pour zot, pour zot benefis, pour pran tou sa ki pour zot. Mwan, Raoul, mon pou montre Sesel ek Seselwa ki mannyer pour servi tou sa pouvwar ek lenfliyans ki MNA i annan pour travay pour benefis Sesel, St Louis ek tou Seselwa. Lapey nou bann travayer an zeneral i tro ba konpare avek pri lavi, lapey bann politisyen e lapey bann o zofisye dan gouvernman. E sa osi mon pou pouse pour gouvernman revwar sa grid saler an antye. Lapey bann travayer Air Seychelles ki lo half pay fodre ganny adrese. Sa en gro lenzistis. Sa zafer, si zot pa kontan, kite ale, pa pou marse ek mwan, Raoul René Payet, dan Lasanble Nasyonal. Bann stevedore, zot lapey e kondisyon travay pa bon. Sa pti ogmantasyon ki parey pense disel lo diri sek ki zot in donn bann stevedore zis avan eleksyon pa akseptab. Pou bezwen ganny revwar. Etabli konsey distrik pour remet pouvwar pran desizyon dan lanmen bann zabitan dan zot distrik. Pansyon bann dimoun aze pa kapab pli ba ki minimum wage. Bann dimoun ki ganny lasistans sekirite sosyal pour rezon medikal ek dezabilite, zot bann benefis pou bezwen ganny aret koupe sak fwa zot ganny anvoye lo medical review. Lo kote travay, mon konn byen sitiasyon deplorab nou bann travayer an zeneral, sirtou dan nou lendistri tourism, nou bann etidyan dan lakademi tourism, e osi nou bann zenn pour zot ganny en travay. Pour sa, mon pou servi mon pouvwar e mon lenfliyans MNA pour mwan anmenn en lager asarne pour nou sanz sa sitiasyon ki'n la akimile pour plizyer lannen, parey larouy ki pe manz feray. Si dan Lasanble Nasyonal zot pa le ekoute, protestasyon kot lorloz pou mele pour nou met presyon lo ladministrasyon pei pour sanz sa sitiasyon. Raoul René Payet, konman MNA St Louis dan Lasanble Nasyonal, pa pou aksepte trenn lipye, fo promes, apre ek nou pa ek nou. Dimoun St Louis pou anvoy mwan travay pour zot, pour delivre. Pa pou vin aksepte tou sort kalite leskiz, ladiktatir, koup mikro e tou sort kalite leskiz. Mon bann frer ek ser, sa zis de trwa travay ki mon vin fer pour zot dan Lasanble Nasyonal. I annan bokou plis ki sa ankor. Lo kote St Louis, mon annan en plan fantastik ki mannyer nou pou travay nou tou ansanm pour fer St Louis vin meyer distrik dan Sesel. Pour sa, ekout mwan dan dernyen progranm politik. Alors, pa mank sa loportinite pour zot vot pour en kandida dan kalib Raoul René Payet pour vin travay pour zot, pour vin fer en diferans pour zot. En zonm for, en kozer, en fighter ki determinen pour vin fer en ladiferans pour zot. Fer zot vot konte, vot pour mwan, dan St Louis, Raoul René Payet ki meyer kandida. Mersi, a la prosenn fwa.